agua así, hombre, Dios mío, hombre. Me han robado, carajo. Ay, Dios mío, hombre, ay, mi amor, una catanguita que me han dicho que allá en el río no cojo un buen guacuquito allá, un buena vaina. Y ahí sí me armo un tapado allá, sí, un tapado en el río, ahí me armo allá porque está comiendo en la casa, uno tiene que cambiar el sitio también para comer. Si voy para allá, ¿qué me puedo coger yo allá, hombre? Y mi canoita tenés allá listica, sí, ya. Voy a armar mi catanguita, hombre, allá en el río porque sinceramente, yo... mi rancho está bien, gracias a Dios, está bien. Oye, hombre, arma la catanguita así ahí en el palito que está bien, ¿o yo? Y armarlo yo, sinceramente, armar la catanguita así. Ahí me con unos bocones porque está comiendo arroz, ya la garganta la tengo pegada de tanto arroz. Ahí me zambuceo ahí unos cuantos pescados, yo. Ay, bendito sea, yo. Ay, sinceramente, hombre, a ver qué me puedo yo agarrar por aquí. Sí, el agua está bien. El agua está bien para los pescados. Ay, Dios mío, hombre, alúmbrame. Para yo comer unos pescados porque está comiendo arroz seco, no aguanta. No te salgas, hombre. Sinceramente, hombre. Démosla aquí. Y ahora me armo un tapado allá. Allá en el otro ladito me armo un tapado. Mientras tanto, estoy cogiendo los pescaditos aquí. Eso sí. Voy a buscarme unos pescaditos que el agua te me dice que el río está clarito, compa. Compadre, ¿cómo vamos? ¿De dónde te viene usted, pues? No, y aquí el río, vamos una catanguita. Sí, yo voy a buscarme unos pescaditos ahí, porque la verdad, en la casa está muy malo. Dale, volver, pues, dale. Aquí para pescar yo. Voy a ponerle pescado, compa. Yo que estoy aquí, ¿qué cosa es, Catanga, ¿no? Compa, yo allá pasando trabajo. Tú debes de tener los propios pescados así como está el río. Compa, eso aquí, compa. Aquí perdió. Esta es mi compadre Pimpolaña, a lo mejor. Oye, pero hermano, la dejó, güey, ¿para qué? Oye, nadie la robara yo. Y aquí yo, a ver, aquí le meto el machete, lo que sea. Compa. Aquí. Pero te he pescado bastante. Hombre, bendito, que yo voy a preparar aquí un tapado, mano, un tapado. Esto lo voy a preparar un tapadito aquí. ¡Carajo! ¡Este fogón que no prende, pues! No me tiene que prender el fogón de aquí, carajo. Bendito, hombre. ¡Te jodiste, barriga! ¡Te jodiste porque el fogón no me quiere prender aquí, carajo, hombre! ¿Por qué no me quiere prender el fogón? ¡Te jodiste, barriga! ¡Te jodiste! ¡Lo jodimos, carajo! ¡Lo jodimos, hombre! ¡Carajo! Voy a buscar mi katana mejor, hombre. ¡Lo jodimos, hombre! Barriga, te jodiste hoy día, te jodiste. ¿Qué pasó con la katana que yo tenía ahí, pues? ¡Vecino! ¡Carajo, hombre! Tengo que ratear lo que hay acá, hombre. Busca si a ver que se hundió. ¡Ay, no! ¡Ay, no, me ha robado, Dios mío! ¿Por qué, carajo? ¿Por qué se robo así, hombre, Dios mío, hombre? ¡Me ha robado, carajo! Pero no, tiene que ser esto pacífico que me haya robado. Pero, oye, voy para allá, para él, carajo, voy para él.